Kahangkainya gedang ko. Sabsan mo song sari. Asuk sa yasung. Iko nainai di shobai butui yang ongke bandokopi boil khaijak shosha lebu toya kong mosdeng toya kong Zagawa omo kali siya norom enggak donya reinya wa siya mosdeng thongma basung thoka yokma basung yokapa angka yok sai mebla. Good morning fungkaham tambu ang musong nai dong fungni ko সবাই ko mo kisa kasa ganang mo tep thogo ko সবাই ke tabu han thongman kete buino ko to pas pai bai kha po chen dong ke tabu doi thali abla taklai doi ba kai jak dia na han bagai ko takon ma sai jong ko kamno beram bati songai sanai ta fuiti he kai ko সবাই সংকে নাই tabu bati thogo chomo ko mo thogo hai pun mo thogo gota agi hinge bara rawa ang musong ja pro ber mana ke gulu gure sa ta ge ta moro khang se ka sa kai ngo nai ta ke gulu guru ke bokhorok to sung sa ya bokhorok simi khibiri jago ta agi ke ta bong ge ko he ke gulu gunai buti simi saki wiru saki je ko mo to pa saki wiru nai ta bu muya ge mo hai ke saki wiru khang ge mui tolani phana sai mano ta buti rok na hai ke saki a ge pura bukap ko ma go tolana bukap pura ma sao han ba ke saki ru tau kya mane mui buti gana go simi tawan dor rok ma hai rok bera muti rok thogri mui buti kri rok ke to saki wiri me a phuke dunia kholgr na mui or na ni je mui song mani o jaga no prem buti or kisar nai tai ngai ke mosdeng khaine mosdeng nong no ta mosdeng khaine nai funogan ta gengke hain bagai dunia nogo sitong go nong nin phui logi waise na kaham rasina hita fresh bazaro go dunia kalai ta bo emne 10 টাকা ni kengma mano heba nog ni mo gai je puru chana ni puru kholi phat dei mano ta ge bazan te hike hoi rok thang gobang mani pheu mamale mano do gobang na ge desia hybrid ro thong bazaro gai apte kengma man kolo am motom thaya tabang mano kholi talang gai mui oroi nyai nong no funo ganan tini ni mui tam kholgara na yarong sasu nai nyoga talangai supuro togi akung fanlai rongge to sari go simi falya diba angke sari go sara maya ta angke singa fungo ma khati khaije go do tino ta ghain bagai togi akung rasuk paise tok han mang paise go angke mi angke babu sari go thaka angke bai komote he kha togi akung mia songi samani amne ni mane mosdeng khai jana mosong ke bai kisana rak ja ko mono ti mosdeng khai kete ko nai di ang flash re won kam kai ni gedang ko sabsan mosong sari asuk sa yasung ma sowai se pan jes kalai asin da to yakung rok to ban chimi si sa jago ro to yakung simi ya pura mix khaijak ta bukrang rok bo tongo ge bukur bo tongo mix baksang ge yakung simi payu ha pan janga mix no payu pai purung ge ta iko nai di shobai butui yang ongke bandokopi boil khaijak shosha lebu to yakung mosdeng to yakung mi ani moi nong no virus karima phunuk paisio kam ke kaya bisingo nok bisingo ta khorang bo soklia tai kongrai ni sem hamlia ka waise pan mai ke sanami sa ya nai ko mai ke khlai kam mai jam bai saga nai tabuk sasinai tabuk le mai sasinai ang tabung ge di boro mui song nan bagai nei ko jago ang sin mui maising tong bla chin nuka bas kangota ge jaga ni no mui maising khagai tong ge bekhane bo sui payment tei toi payment ni bekhane bo ran tei satong bai satong ekdom pura tabo kesang ma season ni satong tam pura ekdom asake mar koloma ni sepan mar kisa
Taklai ang khori tong kain kena suke tung oti borong keta ke bekana shui phai mani ran sugya ko ni bekana ran toi hini nai bekana khengjak yang ke ang muimasing khagi tong nai tugui mosdeng sana ni ni ta sin muimasing asuk taklai o mase ko sung ain bagai dine ke khagi ne gena basuk bang mosdeng sana ni nai khagi tong ang bekana pharan tutui yang muimasing ko khaktai haita Narokle taklai ni muimasing rok tora sabai kha comment khai sabai dem na to sakana bazar ko phalai tongo engke jengbo bazar ni ke waisa saka do mosdeng sakata engke jinora ni engke muirok songoi mase ko kaisa kusu rok dalugoi rok ri kha engke haibano kwbang khe thaya ko bai eklogi mase ko ta engke tini engke sasinai mosdeng sasinai hini na tini engke khagoi tongo ang engko tora mano naine gena busuk mano semano hongka engke kosoi rok muimasing rok semano market thaisuka kosoi to market thaisuka pura last o kwrang rok se khibima resio mane tanai ta asuk ke marok suka semano kosoi themmani taklai engke sini kosoi kwrui kisi sase abo thai hini bo busuk thainai kom no thaiana hai matong bufang si kisa hingke ba geta boi ko yang side ti kisa khagana hanai yang muimasing khakte ani bekhanai se ranai thangbai khe engke yango bo yango engke asuk thai do thaisukang khagoi tongmani ayang phaijing uni bisi thaio ta bwthai engke yango hingke kom ta kaisa kusu se thaio engke abono naitugoi khagoi tongo ang bo muimasing no kwlui tongsani no bwchwlui asuk khaiyachani no mosdeng chajaknai angkhe amai simin thokjago engke yang gudok rok amondor rok engke asuk thokjai do amondor rok kisa chaisi mano hai phano gudok hingke ang asuk ke muimasing no chaimia mane chaimia bolte thokjai ta engke kisa kwlui bwchwlui chaimia muimasing ni ang haini bagai engke muimasing kwlui o engke bwchwlui bo kwlui mosdeng chanani ekdom thik godok engke jekono godok se chaimia laifang godok rok engke sibisi kisa thokjak muimasing rok no engke ekdom pura chapra hangjago thokjak chuya kwlui hingke thogo mosdeng engke baksa kisa ragoi tongmai kha doini rok khe motom o jaga o omo kwlui se norom doina rwine waisa no mosdeng dengmanai diborni yang sai tongo saibai gena doina dui no kholi tipaijak thokma basung thoka yokma basung yoka pa angkhe yok chaimia bwla